Ni tam bagwi sokphaikha oro? Chwng tini watwi waui kothor kwlaikha, hwnkhe kothor kwbangma kwlaiwi bagwi chini nok rok bono paui chwng tongna jaga kwrwi thangwi chwng school phai tongphailaikha. Hwnkhe nokno kebo phaiwi da naiphaikha? No kebo naiphainai kwrwi kho, CM kaisa phai naiphaiwi, CM sai kwlangkha, no school sorna khe thani hinwi sai kwlangwi chwng phaikha. Bo CM? Robindra. TTAADC ni? TTAADC ni Robindra CM phaiwi chwng oro thangdi hinwi saui chwng oro phaikha. Hwnkhe tei nokno SDM, BDO borok pha phaikha? Borok kebo chwng naiphainai kwrwi, chwng simi tabuk oro dol dol chwng himlai bachalai tongo. Phainai. Nok kotor, nukha, barenda, gual, ganthi, tonok. Hwnkhe tabuk khe tongna jaga kwrwi amtwi da? Hwnkhe tabuk nwng oro sornarthi tongna hwnwi haikha ta? Bwswk borok bang? Oro je tabuk sornarthi tongna. Amswk khe borok bang kha ta? Hwnkhe nokno kebo phai de naiphaikha? Phaiya. Sak phaisa. Oh. DM, SDM rok phaiya ko, BDO rok? Phaiya, phaiya. Acha. Ani khe kunu kwrwi kha. Nini khe jotono thuna bo jaga kwrwi kha ta? Jotono abo plai plan balam pasuk abo. Thuna bisa hon dol se hai tipa khoklai din besi. Hwnkhe tini oro ma tong sinai ta? Oro tong hin ma tong hin bench lal. Abo kwrwi khe abo kunu kunu. O, ani khe to nok baijak khe, oro nok baikha kwrwi khe bangma phaijak ta sa, tei tang phaina ba. Oro tonglaina hinwi ma phaijak, o nok kotor bo, nok ganthi bo bai bai sapti nugwi thangbaikha, nok kotor kwlai pabaikha, tongna jaga nukha se kwrwi kha, tongna jaga kwrwi ma phaijak kha ta.